Sāmilu, hari khokhamana kaiva kathā milu. Chieina ithumwui philan khangkakā hi ithumwui khayāshi kapai former President R.B. Choisan na khangkāmira. Kala samkhangarok tui hi ishiwui khayāshi kapai President Mr. Khayuina khuimira. Thāchithāda maron maron zatda phaisā sei. Ara, yarui saikorana haokaphok laa hi ithumwui Tangkhul anthem chi sāsei. Kala haokaphok seihā hi Ojā Luikhuina na kasā mihaolu. Hello. Hello. Ili pharāsangkahai ngaleili, khisā maleishisa jipaira. Nganaomihaira Avā Ayina, kasik kasā khangarān mihaira. Aruila ithumli mahorhaila, harkapum thāda pumichinga. Arui shaikuichamaida seihā kasā chi pharākatāra jire. Chieina ithumwui khayāshi kapai Maikinan, nana haophok pharākāngan. Ningshilāk haira. Ara ishiwui philan khangakā hi ithumwui khayāshi kapaiya former President Mr. R.P. Choisan na khangkāmira. Kala rāzangkahai ishiwui khayāshi kapaiya member nathum saikorali khangkāki kaji philanwui azing hili ithumwui ngareongahan ringphārumki kaji saikora hi hili khayāshida mayonrumsei kaji hāngngaiya. Member saikorana ithumna ngarānkahai program hili riprip eina unglaga ngateida mazatthuila, kha riprip eina ajawui picnic hi mapung phālāk eina mayonkhuilāksa kaji nathum saikorali phaningung khangasakna. Aja, Avasawui picnic program hili philan ningkhangkākida Varivara kala anaomayarawui ningshida picnic hi ringphāmeikhavaiwui vang, philan khangkākhani. Ningshilāk haira, ithumwui khayāshi kapaiya former President Mr. R.P. Choisan. Ara, ithumwui samkhangarok tui hi khayāshi kapaiya arui President Mr. Khayirulengna atam chi kakhuimihaoranu, kala chiwui thili ithumwui ngareongahan sākaji saikora, entertainment saikora hi ron ron zatda khavai sāra. Ringphāthuida, khayāshi kapaiya, arui ithumwui mangāli, arui chum, ithumwui flag khangkāmi kahaiya, ithumna khayāshi kaji, ithumwui former president, Ojā Jason, kala ithumwui seniors bing, kala rākazip kahai ithumwui member bing, picnic sāthuihaokida, atam hi thāda kachichāwui convenient eina ringphāsai jihaokida, ithum hi former sārākahai meeting ningthukida thāda kachichāwui convenient eina zatrok kahaina. On the way kachungkha leida lei, kathāla ithum hi thāda. Thangkha ithum hi Zingkum akhawui alungli ithum mai kachichāwui ot ngarut sāngaroklaga, taxi thaolaga, o kachichā mapunla driver hire ki sālaga, chotlāk eina kachāng kachida thang kachida mang sāma ot sālākchingkahai alungli. Aja zimiksho hi thāda thangkha ithum zakmai thingrumlaga ithum hi akha eina akha association hi sālala, matek khangarok, khipāna khipā kharam thingrok kachungkha lei, ithum get together. Ithum akha eina akha, o, ishi member la de, ishi shimkhur la de kaji hi. Ithum akha eina akha thingrok khavai, hithāda hikathā program hi rungnei. Thāda eina aruina, thāda hithāda yaruili hithāda hāngngai. Ithumwui picnic hi kachichāna, kachichāwui style eina kachungkha machuk leire. Hi tangnaowui, yarnaowui society ni association akha sāthuida, ithum hi picnic hiwui through eina picnic kavā hiwui through eina, mamawui, hithāwui, hithāwui kaji pao maningla, association picnic vālaga ara association hi marungmeire. Atam phākatā alungli, leishi manaomeire, kala atam ot sā alungli khokkha sāmeire kaji hi, hikathā kazipwui eina kachangkhatta ithum hithāda khuirā kajine, kala ithum ngareonaora, ringphānaora, aja zimiksho hi, direct eina hithāda, hikathā ringphā picnic hili, hithāda speech khami hi, manganāngaimeikap kaji atam sāi. Kha speech la mazangluimara, iwui theikhuili ishiwui, thāda speech mina, nang thā sālaokida, arui thāda henla, vai vai sāmara ithum, entertain kashap eina thāda, ithum kashap eina thāda sālu, kha thāda, ithum hānghai athishurda ithum, picnic wui, kavā hi kachichāwui style, o, deng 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 ning sāla, association akhawui, hiwui ringkaphā, hiwui picnic wui, kavāwui machuk kashok kala ithum akha eina akha thingrokda, thankahung hiwui ithumna sāsangngaiye. Thāda eina arui ithumna, ina ningshingai. Arui atam hithāda rākazipmikahaiya ithumwui ngasotnaobing kala thāda eina arui ithumna, ithumwui aja ringphāngasak kaji, Tangkhulli phaorāk kahai jaonali. Laa sākathei, Tangkhulli arui thāda phaomeikapta, da hāng, phaomeikapta hāngda kahai maningpai. Miss Timshimpi, Oshim, kala ishi khatta, ishiwui member, ashang kapai methot, da athumna ithumli ringphāngasakda aja ngaire, ithumwui program hi, mai athum hi professional sālāk eina, Delhi, Mumbai, o, haklāk kahai program kala, da, state level khili chungli sālapai. Kathā chila ithumli, ithumwui association naowuilila theimida makharanhaira ithumna hawa tharan. Thāda picnic sāchila, kateokha program sāchila, ithumli leishida, katonda thāda, ai rāmirakra da, ithumwui celebrities, actress lei, actor and actress tu yani, laa sāthu tu ye, thāda apong chungkha eina Tangkhulli, thāda ithumwui Tangkhulnao akhawui mai hi thāda ayarlina theikapaiya akha sāthuida, athumna hithāda ithum mang rāmikida, ringphālāka, kala ithum mayālāka, kala ithumwui mashung angrānangye, aniwui thāda, kapem sāmi shim kachungkha sālapai, kala anina chi, thāda ithum shimkhur akhana da khuilaga, thāda aja ithumwui lumnao, pai rākahaina kaji hi, direct eina ishi, direct eina ishi mai khikha, ashangli tarā makhang ikhavai kaji ishi member sāthuida, awui samphangda khainei, ishi rāmikahai aja ithumli, tongmikahai vang, direct eina ningshimira, aniwui vang thāda, imchu sāla, akshida ringphā sāda, welcome sākhui sāda pāng kapheng sāngai. Ishiwui thāda, eva welcome speech thāda, inu shi thāda, pāngda thāda, ivai nai. Arui rāzangkahai, arui aya ibang sāi rākahai kala on the way. Thāda kachichāwui eina hānghaora, picnic jaokida, atam strict sālāk eina ngathor thāda, pingaida thāda, koren thuiga, kharāla kachichāwui kami eina, ngai wangda, kharāla kasang lo jiu mi zang sāpai. Aram ngai wangda daore, hi program hi thāda, thāda zatva manlaga, khangareo hi leilaga aram mi, tung rāda kahaina ithum, entertainment tung khuwa khuwa leidalei. Ajawui picnic hi, saikorana ringkaphā khamathān eina aja zimiksho hi, akha eina akha, thāda maringphā khangarok, maleila akha thāda, ringphā eina samphangngaroklaga, thāda khipāshi ot haida matheingarok sāhaila, theingarok khuilaga, naoda hen hāngkhaung tharan, akhama ithum service khami tharan, ithum mashit manaomeida, ot sākhuipai khavai. Ajawui hi, machuk shoka picnic sāsa kaji hi, ina kashena, arui ithum, ithum speech, saikorali tui ningshilāka.